ngasi numida wairam phongkhiba tongan tongan ba manipuri sifong singa masum thokhiba thodo wathok singdagi maroi bi ipau sing myam da thamjari hanbada panam pauksiri gi lokusaraga Anglo Kuki War Anniversary ga mari lainana Moreh da Total Shutdown laothokhre Manipur gi puari te thokhidaba Anglo Kuki War bu asengba thokhiba kum kuki singna Anglo Kuki War Anniversary pangthoknaba sem saba ga loinana thauramasiga mari lainana hayeng border town Moreh kuki singna total shutdown laothokhre Hill Tribal Council Moreh na miyamna khanganba warol amagi matungina hayeng October 7 taraga tare asi samaga tare suba Anglo Kuki War gi ningsing thoram thokle thoram asiga mari lainana Moreh da leiriba school college dukan yauna lalon itiki thabak thoram sing lepnaba shutdown laothokle Hill Tribal Council Moreh gi warebasi Moreh miyamna sagatpinabasu apel tokhe Kuki singna wakalna semjin sajinba wari bu asumu ohenana bu honaduna Moreh town da Anglo Kuki War Anniversary thoram pangthokna bu honariba sida laingang akan mamiyeng sanghanibagi apam mai kai kya digi apam phongthokna nakli loina Kuki singna tawning bada tawribasi lo leitaba lamdam oirabra haina su mai kai kya digi phongthokna nakli atop pawmana nupi ama yauna miyoi anigi asibak sang phangle Idil Turel amadi Imphal Turel anigi itinpham oiriba Lilong Thong mapada nupa macha magi asibak sang phangle amaromda Kangla gi awang thangba Kangla patagi nupi amagi asibak sang amasu phangle hadi ngasi ayuk pung 8:40 tabada Lilong Thong makhada nupa macha magi asibak sang miyamna thengnarakpadagi police ta pau piraba matung SDRF ki team ama laktuna asibak sang atulakhatkre press ta phongba pau gi matungina sina phangkraba miyedo Longjam Kanta say Taragamari Apokpa Longjam Kumar Kombi Terakong Dagini Hausi Kawa Lamdaybungda Barada Layduna Kag Mela Lampakta Layba PK Upper Primary School da Class 7 Tamliba Mahiroini Haidi Laikidraba Kanta Thasi Taragamari da Mamana Bataru Kaluina Irilbung Police Station Gi Manungsanba Kongba Turel Amadi Imphal Turel Anigi Itin Pam Oiba Kongba Irong da Sanabada Lukkibadigi Thiba Kangdana Lerakibani Suhaidi Nakalamorom Imphal Police Station gi manungsanma Kangla gi awang thangba Kangla patagi nupi amagi sibaksa ama phangni hedi ngase pung tererom tarakpada Kangla pat ki footpath paringda walking satpa miyoi singna asibaksa ngadu urokpadagi police ta pau pibadagi Imphal Police ki team ama laktuna lokalaba matung masakhangdokna ba rim smoke ta thamkhre hedi Hauju Pawbi goina di nupi edugi maming matha amadi lepam khangmangamdri nupi edugi sakpham yengbada handak ikui dringai mamangda Imphal gi nupi lal complex mapada nupi ama Nisha ngaoduna satpegi video ama social media da viral oirakhiba nupi edugi masak manai haidinsu pausda makatana phongdorakli Makasa tharak poina to papawman October 19 National Democracy Day Manipur haina thoram pangthokani ipom apun basing tamgi lengaklon Constitution Satnava Hokiba Numit October 19 National Democracy Day Manipur Haina Thoram Pangthokani Haina Indigenous Peoples Organization Manipur Ipom na Thadurakpa Sirol Amana Phongdorakli Sholasin Hai Loilam British ki Khubam Nungdagi Tholaklaba Matung Maning Tamba Manipur gi Anauba Lengaklon si English ngamaga samapan ngani fugani pani October 19 da Satnava Hoki Sai lising kya gi mamangdagi Sen Tharaktuna Laklaba Ekogi Ethics ki Tengthang Kyada Mapanagi Sapupi Kiba Saiteng Kyana Ekogi Nation Building the Akaiba Thoganduna Laklaba Matung English Ngamaga Samapanga Nifuga Tereta Manipur State Constitution Act Pass Togduna English Ngamaga Samapanga Nifuga Nipangyo October Taraga Nipan Satna Bahoduna Singamasum Tamgi Apun Balenga Lamdamasi the Laibhoki Singamasum Tamgi Apun Balenga Ama Manipur Lakpa Hokiba English Ngamaga Samapanga Nifuga Nipani October Taraga Nipani Namidasi Namit Thana Ladiba Makai Ekoina Kaukapon Tokti Manipur Nation Building a si English Ngamaga Samapanga Nifuga Nipanda Kumang Pajana Sakshili Haina Lawiari Southeast Asia Lamdam Ihan Hana Miyam Gilenga as Manipur the Leki Big Lavasu Larik Leisugi Mangal Mapung Pana Matamadu Ekogi Miyamda Fazana Laitrabasu Apunba Madi Miyam Gilenga Sina Ekogi Tungi Kwaidigi Tangai Fadabama Amadi Hivasi Ekogi Ipai Pusina Ningtina Kangi Hivasi Ekogi Constitution Sina Mayek Sina Taki Barat Miyam Gilengak Laitringai Democracy Laktringai the Manipur Miyam Gilengak Lady Ekogi Miyam Gilengak Punsatnari Apik Belamdam Oiruba Malem gi Asubole Bak Singi Tengbang
ꯂꯩꯈꯤꯗꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯅ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯂꯩꯉꯥꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯉꯥꯛꯂꯣꯟ ꯉꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯊꯝꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯙꯔꯃ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯜꯆꯔꯦꯜ ꯑꯦꯁꯤꯃꯤꯂꯦꯁꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯔꯥꯖꯅꯤꯇꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯈꯨꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯗ ꯌꯨꯝꯐꯝ ꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯈꯨꯔꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯅ ꯃꯇꯝꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯃꯅꯤꯡ ꯃꯈꯥ ꯇꯝꯅ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯂꯩꯉꯥꯛꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯖꯕ ꯀꯨꯏꯅ ꯐꯪꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯂꯩꯉꯥꯛ ꯏꯟꯊꯨꯀꯤ ꯁꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯋꯥꯔꯤ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯅꯧꯍꯧꯅꯅ ꯅꯩꯅꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯂꯤꯛꯂꯝꯆꯠ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯦꯝꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯅꯧꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯦꯁꯟ ꯕꯤꯜꯗꯤꯡ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯔꯥ ꯇꯥꯍꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯁꯨꯡꯁꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯇꯧꯗꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯧꯗꯥꯡ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯣꯛꯇꯣꯕꯔ 19 ꯑꯁꯤ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯄ ꯆꯨꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯏꯄꯣꯝꯅ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯑꯣꯛꯇꯣꯕꯔ 19 ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯦꯁꯅꯦꯜ ꯗꯦꯃꯣꯀ꯭ꯔꯦꯁꯤ ꯗꯦ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯤꯡꯊꯣꯟꯗꯨꯅ ꯁꯤꯇꯤ ꯀꯟꯚꯦꯟꯁꯟ ꯁꯦꯟꯇꯔꯗ ꯊꯧꯔꯝ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯕꯤꯅꯕ ꯂꯨꯞ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯄꯤꯜ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯈꯥ ꯆꯠꯊꯔꯛꯄ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯄꯥꯎ ꯑꯃꯅ ꯌꯨꯝꯐꯝ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯃꯔꯥꯜ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯆꯤꯡꯊꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯄ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯌꯧꯋꯣꯜ ꯏꯍꯧꯒꯤ ꯃꯥꯏꯈꯨꯝ ꯎꯞꯇꯨꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯑꯀꯤ ꯑꯈꯪ ꯄꯤꯕ ꯁꯦꯜ ꯇꯕꯨ ꯃꯤꯀꯥꯕ ꯄꯥꯔꯇꯤꯁꯤꯡ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯔꯥ ꯇꯝꯕꯤꯔꯛꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯐꯥꯏꯟꯁ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯍꯩꯉꯥꯡꯗꯒꯤ ꯔꯣꯃꯥꯔꯤꯌꯣ ꯀꯧꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯒ ꯍꯩꯔꯣꯛꯇꯒꯤ ꯈꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯝꯗ ꯂꯩꯔꯕꯤ ꯃꯆꯥ ꯂꯩꯔꯕꯤ ꯃꯧ ꯑꯃꯒ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯣꯛꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯃꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯅ ꯀꯦꯁꯤꯄꯤ ꯅꯣꯡꯗ꯭ꯔꯦꯡꯈꯣꯝꯕ ꯒ꯭ꯔꯨꯞꯅ ꯃꯤꯗꯤꯌꯥꯗ ꯊꯥꯗꯣꯔꯛꯄ ꯋꯥꯔꯣꯜ ꯑꯃꯗ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯦꯟꯅꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯁꯤꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯔꯥꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯨꯝꯐꯝ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯋꯥꯐꯝꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯐ꯭ꯔꯦꯟꯁ ꯏꯟ ꯅꯤꯠ ꯁꯣꯁꯥꯏꯇꯤ ꯍꯩꯔꯣꯛꯅ ꯂꯧꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯐ꯭ꯔꯦꯟꯁ ꯊꯥꯗꯣꯔꯛꯄ ꯆꯤꯔꯣꯜ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯁꯣꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯦꯟꯅꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯀꯔꯤ ꯕꯦꯁꯤꯁꯇ ꯄ꯭ꯔꯣꯐꯦꯁꯅꯦꯜ ꯁꯦꯛꯁ ꯋꯥꯔꯀꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯣ, ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯔꯦꯠ ꯌꯥꯅꯗꯕꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯊꯧꯗꯣꯛꯅꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯣ, ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯐꯦꯁꯅꯦꯜ ꯁꯦꯛꯁ ꯋꯥꯔꯀꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯈꯨꯗꯝ ꯆꯥꯡꯗꯝ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯂꯗ꯭ꯔꯥ? ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯄ꯭ꯔꯣꯐꯦꯁꯅꯦꯜ ꯁꯦꯛꯁ ꯋꯥꯔꯀꯔ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯑꯦꯗꯁ ꯀꯟꯇ꯭ꯔꯣꯜ ꯁꯣꯁꯥꯏꯇꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯍꯤꯔꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯤꯕ NGOꯁꯤꯡꯗꯁꯨ ꯔꯦꯀꯣꯔꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯩꯐꯝ ꯊꯣꯛꯏ꯫ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯦꯟꯅꯔꯤꯕ ꯆꯍꯤ ꯅꯧꯔꯤꯕ ꯃꯧ ꯅꯍꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯈꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯋꯥꯐꯝꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟ ꯃꯥꯟꯅꯖꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯈꯣꯡꯂꯣꯏ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯕꯥꯜ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯈꯣꯡꯗꯥꯖꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯍꯛꯅꯤ꯫ ꯉꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯆꯍꯤ ꯅꯧꯔꯤꯕ ꯃꯧ ꯅꯍꯥ ꯑꯃꯕꯨ ꯌꯨꯝꯐꯝ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯃꯔꯥꯜ ꯁꯤꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕꯕꯨ ꯂꯩꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯆꯤꯡꯊꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯊꯧꯑꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯊꯧꯑꯣꯡ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯍꯤꯁꯇꯣꯔꯤꯀꯦꯜ ꯅꯦꯁꯤꯇꯤꯗ ꯌꯨꯝꯐꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯊꯥꯡꯉꯩ ꯁꯦꯡꯅ ꯌꯧꯋꯣꯜ ꯂꯥꯜꯍꯧ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯌꯧꯋꯣꯜ ꯂꯨꯞꯁꯤꯡꯕꯨꯗꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯧꯋꯣꯜ ꯏꯍꯧꯒꯤ ꯃꯥꯏꯈꯨꯝ ꯎꯞꯇꯨꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯑꯀꯤ ꯑꯈꯪ ꯄꯤꯕ ꯁꯦꯜ ꯇꯧꯕꯨ ꯃꯤꯀꯥꯕ ꯄꯥꯔꯇꯤꯁꯤꯡ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯔꯥ ꯇꯝꯕꯤꯔꯛꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥই ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯂꯨꯞꯁꯤꯡꯅ ꯈꯨꯟꯅꯥꯏ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯊꯣꯛꯄ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡꯗ ꯋꯥꯌꯦꯜ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯋꯥꯌꯦꯜ ꯐꯪꯍꯟꯕꯗꯤ ꯁꯣꯁꯤꯌꯦꯜ ꯔꯤꯐꯣꯔꯃꯔꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯅꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯌꯦꯜꯕꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗ ꯃꯤꯆꯪ ꯁꯪꯒ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯦꯜꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯆꯨꯝꯂꯛꯂꯕꯗꯤ ꯂꯨꯞ ꯑꯗꯨ ꯀꯨꯏꯅ ꯆꯠꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯤꯔꯣꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯄꯥꯎ ꯑꯃꯅ ꯃꯔꯤꯡ ꯅꯥꯒꯥ ꯀꯁꯇꯃꯔꯤ ꯂꯝꯂꯥꯏ ꯐꯦꯁꯇꯤꯚꯦꯜ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯔꯤꯡ ꯖꯥꯇꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯍꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯂꯧꯔꯣꯛ ꯃꯃꯥꯡ ꯃꯦꯔꯥ ꯊꯥꯔ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡ ꯃꯍꯩ ꯃꯔꯣꯡꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯕꯨ ꯑꯣꯛꯄꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯂꯝꯂꯥꯏ ꯐꯦꯁꯇꯤꯚꯦꯜ ꯇꯦꯡꯅꯧꯄꯜ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛꯀꯤ ꯃꯁꯤ ꯁꯕ ꯗꯤꯚꯤꯖꯟꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯆꯟꯅ ꯂꯩꯕ ꯀꯧꯅꯥꯏꯇꯣꯡ ꯚꯤꯂꯦꯖꯀꯤ ꯑꯣꯏꯅꯁꯨ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯧꯅꯥꯏꯇꯣꯡ ꯚꯤꯂꯦꯖ ꯑꯣꯊꯣꯔꯤꯇꯤ, ꯀꯧꯅꯥꯏꯇꯣꯡ ꯅꯥꯄꯨꯌꯥ ꯌꯦꯡꯂꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯧꯅꯥꯏꯇꯣꯡ ꯌꯨꯠ ꯀ꯭ꯂꯕꯅ ꯄꯨꯟꯅ ꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯁꯪꯒꯥꯏ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯃꯔꯤꯡ ꯅꯥꯠꯀꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ ꯂꯥꯏꯁꯣꯟ ꯃꯌꯥꯝ ꯇꯧꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕ ꯁꯤꯟ ꯊꯨꯡꯅ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯆꯪꯂꯛꯐꯝ ꯃꯦꯟ ꯒꯦꯠꯇꯒꯤ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯀꯁꯇꯃꯔꯤ ꯗꯥꯟꯁ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯥꯠꯀꯤ ꯏꯁꯩ ꯀꯌꯥ ꯁꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯔꯤꯡ ꯖꯥꯇꯤꯒꯤ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯈꯧꯁꯥꯕ ꯋꯥꯔ ꯗꯥꯟꯁ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯈꯨꯟ ꯇꯝꯅ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯅ ꯄꯣꯏꯅꯥꯇꯣꯡ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯗꯤ.ꯀꯦ. ꯃꯧꯁꯤꯜꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈꯤꯕꯗ ꯂꯝꯂꯥꯏ ꯐꯦꯁꯇꯤꯚꯦꯜ ꯑꯁꯤ ꯃꯔꯤꯡ ꯖꯥꯇꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏ꯫ ꯆꯍꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯐꯧ ꯍꯨꯜꯂꯕ ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡ ꯊꯥꯔꯨꯕ ꯀꯌꯥ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯔꯛꯂꯗꯨꯅ ꯆꯥꯊꯣꯛ ꯂꯩꯅ ꯈꯨꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯌꯥꯅꯕ ꯏꯄꯥ ꯏꯄꯨ ꯃꯇꯝꯗꯒꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯕ ꯐꯦꯁꯇꯤꯚꯦꯜ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯂꯝꯂꯥꯏ ꯐꯦꯁꯇꯤꯚꯦꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡꯅ ꯑꯉꯟꯕ ꯑꯌꯨꯛꯇꯒꯤ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯁꯤꯡ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯄ, ꯏꯔꯝ ꯅꯂꯥ ꯏꯁꯤꯡ ꯇꯨꯡꯐꯝ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯨꯟ ꯌꯧꯅ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤꯕ ꯂꯝꯕꯤꯁꯤꯡꯕꯨ ꯁꯤꯠꯇꯣꯛ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯩ ꯃꯔꯣꯡꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯂꯟꯂꯩꯃꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯄꯒꯤ ꯐꯦꯁꯇꯤꯚꯦꯜꯅꯤ ꯍꯥꯏꯈꯤ꯫ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯆꯤꯌꯔꯃꯦꯟ C.H. ꯃꯔꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏ ꯈꯧꯁꯥꯕ ꯋꯥꯔ ꯗꯥꯟꯁ ꯑꯁꯤ ꯃꯔꯤꯡꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯀꯁꯇꯃꯔꯤ ꯗꯥꯟꯁ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯐꯦꯁꯇꯤꯚꯦꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯋꯥꯔ ꯗꯥꯟꯁ ꯑꯁꯤ
पाथोक लोइसिनबगी मरमदी फत्तब पुनमकपु हुंदोकलगा अफबा अरुबा अनानबा मदि येफगदबा दुखक खुन सिदा संगलक ओइरसनु हाइना पांथोकपनि मसिगी मतुंग खुन मनुंग सत्तुना मियाम पुना कस्टमरी डांस क्यासु पांथोकीगनी हाइना फोंदोरखेनसु पाउसदा मखातारी तेंतंग नसुमना थमजरमगे दु हौजकुइनदि मियाम पाउस मतंग असलु सिंजरगे मसु मियाम पुना नोबा अपडेट ngamineseना चैनल सुगी मकेदिगी म्यांगे फमना मखाताना थमजरी।